El gobierno federal te está escondiendo un terrible impacto ecológico. Dentro de la Reserva Patrimonio Mundial Mixto de la Humanidad Calakmul, pasando por encima de leyes y acuerdos ambientales. Y en una zona donde no se puede hacer cambio de uso de suelo. Está por terminar la construcción de un hotel 5 estrellas en donde claro está es una reserva natural. Se desconoce el monto de la inversión, pero el impacto que esto genera es cuestionable. El daño que esto genera causa un impacto directo en especies como el jaguar y el tapir.